Ya. Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi nyau lemai tu nyau pukul 6 lalu aku ngenatai ke cherita kedua ba channel tu. Au. Nyadi enggau naka ulih meh aku merindang kita laban lama enda ga udah nadai becherita. Nyadi tu nyu ngepun ke baru basai. Nyadi ngambi kena mayuh agi masau peluang kena kitai becherita aku ka nerus ke kitai ngena cherita surang ba tusun keempat sekali tu. Nyadi tusun ketiga cherita tu leka ka aku naka bala sida giman. Iya ke pulai ngayau tu ka bebalas ke rumah sida ke udah dalah ke munsuh suba. Mujur enda sida iya. Laban kebuah tau dikumbai mujur, sida tu ke bendar iya suba ukai ngayau nama mantup ke pemedih ati ukai ngiga rumah ke panjai ngiga dikelaung ke sida iya rumah iya ke pandak. Rumah iya ke panjai siti dulu dipeda sida iya deh enda nyadi sida iya ngalahka rumah nya. Laban dikira sida enda alah. Nyadi sida iya ka ngiga rumah ke pandak agi suba ingat kita. Nyadi betul enda rumah iya ke pandak ulih laban sida iya tang meh orang ke ba rumah nya nyau sempat. bepanggung ke tawak sebedau sida ngalahka rumah nya. Nyadi orang ke ari rumah ke panjai nya tadi ninga lalu ngesah ke iya nya. Ku jaku enggai ngelaban utai mayuh nyadi nya nyau lebih mayuh nyau dua buah rumah, rumah ke pandak enggau rumah ke panjai nya tak begulai ngelaban sida iya. Ooh nama deh udah temu rumah ke pandak sida luka mulai kediri tu tiki sida iya ga rumah iya ke panjai nya. Nyadi kebuah sida tu mujur kenu ko bisi siku orang ke enda entu ulih peda sida iya gamal tak kering tegal. Nya ke balat enda nulung sida iya ngalah ke munsuh tadi. Nyadi tenda berasai sida iya ngalah ke munsuh debai orang ke siku nya. Nyadi pendiau nya endang segi regas laban ke mua iya enda entu ulih perati ke enda maya sida ke pantap ngelaban munsuh laban utai ke enda entu terang deh. Ya. Nyadi munsuh udah ambih maya sida iya pulai orang nya nadai dipeda sida iya agi enggau enggau sida iya pulai. Kenu ko enda tak enda dipeda. Nyadi sida iya ngasai ke pemujur utai nya. Nyadi bisi sida ngasai sigi ketegal orang siku nya. Tang sida enda nemu sapa orang nya. Iya ke mantu sida ngalahka munsuh. Nyadi taja baka nya sida majak bejalai pulai enggau ati gaga nadai puri sida sekali tu. Kenu ko nya nyadi nyau kepuas bejalai dia meh sida iya tak datai derumah. Ari seberai rumah. Dinga sida iya tak nyau beterauh panyung sida giman tu ke datai ngayau. Ninga orang ke rumah tu apu nya sida iya datai. Pia deh ko orang ke rumah balat panyung sida tu mangka ke rumah kitai. Nyadi reti nya mujur sida tu enti baka nya. Lapa deh. Pia deh ko bala sida ke tinggal di rumah. Nyau beseliman sida ke tinggal di rumah kenu ko cherita. Ya. Besedia ke piring, besedia ke chapan puak kumbu kena sida iya nyambut utai ke ulih. Temu bulih laban enda kala ninga panjung ke bangat ngeraya nya. Ooh nama deh sida iya laban datai ba rumah sida Giman nya dulu. Nyadi bini tudah Giman kenu ko iya endang sigi besedia ke utai nya gaga meh nyambut utai ke ulih laki iya. Tang utai ke ngenusah ati iya raung iya ke disayau ke laki iya nya nyau udah mati. Nya. Nyau tinggal baka gari utai ke tinggal ga ngelempih nempa pengelama udah mati dia. Nya. Nyau ngelempih tang enda but. Nyadi kenu ko iya sadi tu enggai muai kulit raung nya ke mati dia, bangkai raung nya laban awak ke giman empu meda enggai ke dikumbai iya kumbai giman nya dilepas ke iya. Nya kebuah enda muai nya kira iya mati. Tang iya amat iya ngira nya iya ngira ati iya senang nyambut pala ulih laki iya. Gerinti bulih deh. Nyadi nama deh sida iya ke peda datai di rumah peda meh terigang magang sida iya bebai ke antu pala mayuh dipegai sida ambih nadai meh bisi menua igi siko kenu ko utai ke ulih sida iya. Nyadi pia mega orang ke ari rumah Dingun laban dipeda mansa nya ngemai pala pulai ngagai rumah sida iya kin empu enda niki sida iya peda berat ke jari pegai ku nya. Nyo nyu baka ke ka ngajat pejalai sida iya gaga ngemai pala enda kala asai tu. Nyadi pia mega datai ba rumah sida Dingun, sida Dingun lalu mayung ngempas ke rumah sida iya. Orang ke rumah nyu beseliman ga besedia ke utai. Nyo orang ke rumah kepayang pia mega mansa nya nyu beterauh ga panyung kenu ko. Agi empai empai datai di rumah baru meda udah dinga orang panjung sida bala tu rumah kepayang tu ke mulai kediri ngempah ke rumah. Orang ke rumah amat tak nyau kumbai sida iya munsuh kini nyu besedia ke utai orang tang sekali ninga nya panjung gaga sida iya. Nya baru nemu nya bala sida ke pulai ngayau orang lalu besedia ke utai kena nyambut antu pala ke ulih sida iya. Nemu pama panjung baka nya sigi bulih. Nyadi te datai meh sida iya bala niki bala sida giman nya ke rumah sida tadi. Kitai leka keluar bala orang bukai tu. Kitai ga ngenang orang ke ba rumah giman tu. Kenu ko iya meh sida niki ke rumah peda utai ke kena orang nyambut antu pala endang udah sedia magang. Apu chukup gaga sida. Nyadi bini giman sadi tu bedau ka becherita ke pasal raung nya. Enggai ke Giman nya tusah ati laban depeda iya Giman tu manah mentas amat enggau raung nya. Kenu ko cherita laban nya raung ke disayau ke iya utai ke mesai enti enda mentah udah sayat iya nya udah dibunuh iya ukai penyamai ukai main penyamai berang-berang raung pah-pah raung nya dempa deh enti ka makai enti iya enggai makai nya. Kulit iya jam enda nyamai tau titik gagak gendang kulit nya. Enti iya sigi jai tai iya enggai sayau ke raung nya. Nyadi kenu ko udah meh sida besambut ke antu pala utai ulih pengerami udah chukup nya. Endur sida bintu ke nya dia mah tudah giman tadi laban tingat ke raung iya lama mah udah tinggal ke iya. Nyadi iya lalu mansang ngagai raung kin. Nya peda ai rawa tak jengu-jengu pala manah endar. Nya iya perlu ngambi utai ke dempa rawa nya angka nyau rindu kini dambi ke utai dempa selama tu nadai meri nya baka nya deh. Angka nyau laban lama aku udah ninggal ke rawa tu dambi ke ti nya peda rawa nya amat gaga memakai. Nyadi maya giman nya ke ngambi utai dempa ke rawa nya. Sadi nya tadi empai madah ke giman lah. Empai madah ke rawang nya udah mati. Nyadi meda iya bebaik ke utai dempa nya kiya sigi temu ka meri rawang. Eh nama utai ke dambi dek Iman? Pia deh ko bini iya. Eh meda deh ka meri rawang nya makai lama enda meda iya. Pia deh ko Giman nyaut bini iya tadi. Eh. Nama utai ke diberi dek makai dia. Udah mati rawang nya aku empai ka madah ke dek. Pia dek ko Sadi te. Eh. Kini ke rawang nya mati dah aku tu meda pala nya kejengu-jengu tadi deh. Pia dek ko. Giman bejako ngan bini iya. Enda iya. Amat amat mati mali bula ke dek. Tuah nya kail-kail aku nya. Aku empai ka muai ngambi dek empu ke meda kulit dia enggai ke umai dek lepau ke aku. Pia dek ku Sadi, enda eh. Nama nya makai nya utai ke beri aku deh. Pia dek ko Giman. Nyadi Sadi lalu nyenguk kia ngagai rawang ba teluk dapur deh. Ndai. Pia dek ko Sadi. Amat nyelai. Ari nya tak kail-kail aku nya meda nya tak baka gari puak kulit nya ke dia eh. Amat mati. Aku enggai muai iya, awak ke dek empu meda. Pia dek ku Sadi. Nama nya tak agi idup dia deh. Au nyau asai kena pechaya aku tu meda nya. Pia dek ko Sadi bejaku enggau Giman. Neh. Dih ga salah peda. Pia deh ku Giman. Kitai enti ka nemu mati enggau idup tak angkat ke. Nya baru nemu. Dai dekail aku meh nya sungkit ku enggau repik kayu. Meda nya tanda engkebut nyu baka gari kain. Nya meh ku ngumbai nya mati nemu enda ga nya. Au dik datai iya nyau angkat. Pia deh ku Sadi. Nyadi Sadi lu maya ke pansut ke ruai kenu ko lalu berandau enggau bala sida kini indu ke derumah. Neh au raung iya ke tupi iman kumbai mati. Nama nya nyu idup deh. Kita meda suba enda mati peda kita. Nai idup pia. Nai idup nya dia makai nya diberi iman tadi. Pia deh ko. Sadi tadi bejaku enggau ini bala bini sida serumah dia. Oh manah enda meh nya. Enti nya idup deh meda baka ke mati amat ari nya kitai bela meda magang. Neh. Nya meh angka nya tusah ati ke giman ke nurun ngayau nya meh nya ngaga nempu mati. Pia ga ku sida iya. Kenu ko cherita. Nyadi sida tu tadi. Udah nemu raung nya mati suba tang nyau idup baru alit ne ati sida serumah nya. Uhh taja pe nya alit ati sida endang ngembuan pengaga laban ke udah mujur. Ukai sida tu aja gaga tiga buah rumah sida nya gaga udah ngembuan pemujur lebuh maya sida iya ke ngayau tu. Leka kitai dulu sida nya. Nyadi diatu kitai nyau ngenang raung iya ke dengkah giman ba teluk dapur nya amat agi idup. Nyadi malam siti sida iya ti maya orang ke tinduk magang dia meh bisi. Apai tuai orang ke datai ukai tuai nya orang nya datai kia kering tegal datai betemu enggau rawa nya orang bukai enda meh nemu. Nyadi orang nya bejako neh surang pia deh ko orang nya bejako enggau surang. Nyadi umbas deh ngena karung tu tukal karung deh nya. Nyadi karung tu kena nguji apai dik enggau kita serumah tu suba. Kati sida bisi basa enggau kita serumah tauka enggau dik lebuh maya dik ke diberi aku karung raung tu. Nyadi sekali tu tukar nya. Tu karung dikena dik. Nyadi dik ila enti dik pulai. Nemu-nemu dik madah kediri nama kebuah tauka dini endur dik ngelama tu. Pia deh ko orang nya bejaku enggau Giman. Nyadi raung nya tadi kulit karung raung nya awak ke dia awak ke apai de empu muai iya. Pia deh ko orang nya. Nyadi iya pelalu ngemai Surang nya pansut ari rumah nya tadi. Terberi iya karung baru, ukai karung raung nya agi. Kenu ko cherita nya, tak pansut meh seduai iya surang. Surang tak kurang lebih enggau iya pengering. Orang nya kering, orang nya peda tegal. Pantang nyau bekenarau aja bungai terung ketam itit. Kenu ko ukai tak dia aja sebelah rekung bisi ukai sebelah rusuk aja. Pantang orang nya sampai deh buko alik kaki iya. Pantang orang nya. Iya ke ngemai surang nya tadi. Nyadi kenu ko cherita seduai iya surang peralu pansut, pansut surang enggau orang nya tadi. Benung orang tinduk tu. Sekali meh kenu ko cherita endur seduai ke mansut kediri ari nya. Sida serumah nya tak lalu begau no. Sepi rumah sida tak nya beganyang asai iya. Pansut magang sida ke ruai kenu ko malik kulu malik kili pansut ke tanyu tama utai ke ngachau rumah tu. Kumbai tanah berenyang nyadi nadai meda utai. Meda nadai meda utai sida lalu tama baru benung tinduk nya tadi. Kenu ko cherita nyadi tama sida iya ngagai bilik lalu tinduk baru uhh nyadi enda berasai hari nyau tawas. Tawas ari tadi endang baka selama. Giman tu maya ke sida ke makai pagi semua sebedau bejalai ke bukai iya endang sigi berati ke raung inya. Taja pun enti enda meri raung nya utai nempa iya endang sigi selalu berati ke raung. Raung nya laban enti kira iya nemu makai nyamuk semua inu utai ulat semut iya ke bisi datai kiya nyelipan ke enti bisi kiya sigi nempa iya magang nya. Pia deka kira giman tu nya mih anak. Kurang enggau meri nya makai tai iya amat sayau kerawang nya tabas iya belama. Sekali mih iya meda raung iya nya tak amat mati kail kail mati apu pia deh ku iya madah ngagai Sadi. Apu adi nya baru amat mati raung aku nya. Peda deh nya. Tu iya kitai ngumbai mati lalu angkat kitai peda deh. Nyau ngelempih amat tu. Nyau baka ke lama udah mati. Nya baru kitai nemu ukai te disebut-sebut ngapa dah angkat ke beketu. Nya disumpah deh. Kumbai deh mati suba utai agi idup nya tu iya amat mati meh tu. Pia deh ko Giman bejaku enggau Sadi. Puu. Amat sayau merawang tu di lama amat aku udah nupi tu. Bisi ke menua taun tu. Tu nyau mati. Pia deh ko Giman. Nyadi Giman pelaba nya utai ke disayau ka iya lalu madah ngagai sida serumah, madah ngagai tuai rumah. Kenu ko madah ke raung iya tupi nya mati. Apu pia eh Man. Amat sayau nya lama deh udah nupi iya neh. Nama mutai ke munuh dia. Kada anak bisi empelawa kini ngetup. Eh rawang takut ke empelawa utai dempa iya nya. Nyelipan nya anak takut rawang dempa iya. Tu enda nemu nama kebuah tetap mati. Pia deh ko Giman nadai nasib meh tu. Nyadi te dangkat ke Giman Raung tadi amat tak nadai isi baka ke mimpi baka lama udah mati deh ya nyu baka gari kain ngapa. Baka nya meh ke dipeda Sadi suba. Nyadi kenu ku cherita laban Giman tu chukup sayau ke Raung tadi tumbak ke iya nya. Ditumbak ke iya enda jauh ari kebun iya. Kulit raung nya enda iya nikau nya tumbak ke dia nya. Nama deh udah ditumbak ke ba endur raung nya tadi tanam ke buah kuku nyelipan kenu ko ngambi ke bisi dempa raung nya pia deh ko Giman tu tadi amat sinu iya ngenang ke raung iya nya. Nyadi nama deh iya pan tusah ati agi seminggu-minggu nya. Tusah ati. Giman nya ngenang raung nya ke nyau udah mati. Ooh nama deh sida tu nyau tusah ati ke raung. Eh pia deh ko orang bukai. Anang meh deh bangat kelalu nyau merampau ke raung nya. Ati sayau sapa anak sayau utai ke tupi utai ke udah dibun baka kitai ke nupi manuk babi kitai meh. Tang enti nasib udah ka mati kati ku enggau ukai nya kitai munuh iya deh. Pia deh ko sida iya. Enti dek nyu merampau pia enti dek sakit semua deh. Sapa ke tusah? Pia deh ko. Sida serumah manah peransang. Sida serumah ngagai Giman kenu ko. Nyadi pia mega Sadi tu tadi. Bisi meh meransang Giman kenu enda ngasuh tusah ati. Jauh iya ka nurun ngayau agi. Kenu ko cherita laban. Nyau tusah ati kerawang nya. Nyadi kira ke bisi bebelas hari udah rawang nya ke datai dia meh iya tak bisi meda orang ke ngenatai kediri ngagai sida iya kiya tak datai ari puting setak mah kili ukai rumah deh tengah laman din empai niki ke rumah nya tang ari setak ili nyin iya ari puting beraya mah kili datai tak pejalai kepi kepi kuwi kuwi pejalai orang nya kiya. Nyadi sida merening enda sida ngangau enda padah telengap merening orang ke datai sapa enda orang nya pia. Nyadi bala nembiak kenu ko orang ke biak biak mimit ari surang suba sida suai sida nya sida gerayak kenu ko orang ke ba rumah nya. Mayuh ga orang indu sida kesuma sida bina au sida bajik. Meda magang orang tang mempai bekangau ke sida serumah orang ke tetuai meda orang ke datai nya kepi kepi nyu enda dapat nya tak datai ke iya dep perati perati ke sida iya. Sapa udah nya pia deh ko. Sekali meh kenu ko cherita nyau semak nya meh sida iya meda tubuh orang nya tak dibalut kuriah. Mua mata meh bangkung baluk empa nyamuk. Apu pendiau gamal ke nyau tusut. Tang kepuas sida iya berati ke orang nya tadi. Bisi sida iya ngingat ke simang gamal orang nya. Nama nya tak baka pendiau surang suba. Pia deh ko sida iya. Kada amat iya. Sida enda ngangau berati ke nya sekali meta niki sida orang nya tadi. Lalu nanya sida ke bisi meda dia nama tu uhh rumah Lujum suba tu. Pia deh ku orang nya. Au iya meto sapa dek deh. Em bisi dia em apai aku. Pia deh ku orang nya. Deh sapa apai dek? Nai Giman indai aku sadi. Pia deh ku orang nya. Oh apai dek nya pia. Iya dek tu sapa deh? Pia deh ku sida nya. Nai nadai ngelala aku kita pia. Pia ko orang nya tadi tak diperati perati sida meda gamal tak bisi baka gamal surang ngai ke sida nekang nai su surang suba meh aku tu pia deh ko orang nya tadi. Oh nike ah enti deh surang bisi pia nyadi bala ke jampat gi sida suai kenu ko lalu belanda ngagai Giman kin. Apoh aya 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 Giman surang ah surang pia deh ko sida iya. Neh surang nama nya nama utai ke surang. Pia deh ko Giman anak-anak deh suba ah. Yee kita tu enda nemu pemali utai. Berapa taun surang nya ke udah nadai udah mati udah derapuh. Kita agi besebut ke mali baka nya. Antu nyadi surang ila. Bisi kita nempa pia ku orang bukai ke keka agi. Tang giman enda nyebut mung nya ninga sida nyebut iya te lalu belanda ngagai Orang ke datai kenu ku sida nya sekali meh giman meda orang nya peda gamal iya amat baka gamal anak suba semina tubuh nya ke udah nyelai nyempa nyamuk macham balut kuring kenu ko nyadi orang nya tadi tak belanda merap. Apai iya, eii apai lama meh enda betemu, lama meh aku nadai betemu kita nya tusah ati aku. Nasib meh aku tu agi idup ulih betemu laban umur ke agi ka panjai diberi antu. Pia deh ko Surang nyadi giman kenu ko cherita berati ke nya iya perlu merap lalu nyabak nai dik tu sebangat pia. Pia deh ko Giman tadi iya iya perlu ngemai anak nya berap iya. Kenu ko cherita anak iya nya tadi tang maya iya ke merap surang nya pulai ngagai ruai ngagai sida iya kin deh iya nyepi ngatung surang nya berat ah. Ukai telempung-lempung surang nya dekatung iya. Nyuka enda alah iya. Ya, nyadi terbaik belanda kin. Datai din dengkah ka enda ngasuh surang nya bejalai tadi. Laban empa penyinu iya meda pendiau surang nya bekena bekenya deh. Ke umbai mati tang enda ibuh gamal ke jai, enda ibuh gamal ke balut kurih tubuh kenya iya agi idup kira beterima kasih meh ngagai Petara. Pia deh ko iya laban iya tu ke kumbai mati udah menua taun tu iya agi idup. Nyo nama deh sida serumah ke dia meda nyo sinu. Meda surang nya tak sebuti ke idup meh nya. Gamal ke bekenya. Kenu ko endang sigi nadai disadang idup meh nya. Nyadi sida serumah perlu begau. Kenu ko cherita Meda surang nya ke udah bisi dia lama sida berandau lalu nanya ke dini endur dik ngelama tu tau tak nadai temu. Pia deh ko apai nanya sida serumah nanya kumbai kami mati meh deh ga nya udah derapuh eh apai nasib meh tu aya ibu. Nasib umur panjai ulih ngerarika diri. Maya kami endur apai ke ngabah bubu suba ukai enda aku tu asuh apai ngangkatka bubu. Aku tertangkap munsuh tetaban ke sida iya. Din da tupi amat da tupi tang aku da perinsa asuh nyadi ulun. Nyu ka parai aku tu ngerari kediri. Nasib tu ulih rari. Pia deh ko Surang. Nyadi enti aku tu enda lari naka pemerinsa meh aku tu begulai enggau munsuh nyedin. Tak ni ko sida tak barang ko sida iya. Ka maya sida ke enda senang ati meda kerja aku tepalu sipat orang meh aku. Jamah orang meh aku. Nyepi utai ke bekenya nyau aku ngiga penemu kena ngerari kediri. Nasib aku tu enda tekurung enda tetanchang orang laban sida meda aku udah merinsa sigi nadai kira sida ulih rari. Pia deka Surang bejako tadi nya. Nyadi ke bendar iya Surang tu dini bisi diperinsa orang. Ingat kita tadi iya nya tadi ke nyadi raung diberi orang ke enda dikelala karung. Nyadi tu karung kedua iya tu. Iya ke bekenya. Kenu ko cherita nya nama deh Surang nya udah datai dia meh sida Giman tadi lalu betesau ngagai rumah Dingun enggau rumah Kepayang. Kira madah ke pengaga ati diri nyambut penatai anak ke dikumbai mati nyau udah bisi pulai baru. Nyadi ka dep pegawai ke tu. Kenu ko nya Surang tu tadi. Taja pegama iya ke udah jai enda menuku baka nya tang nya ka dep pegawai. Kenu ko cherita nyadi sida Giman lalu ngaga timpuh ka pegawai ngambi ke kena nyambut iya meh ngicha keh ngicha ke antu nemu merubat penyakit iya ke bangat pendiau bangat nyu enda manah amat pekenya. Ngicha ke jampat agi gerai ulih pulai baka tubuh nembiak ke bukai pia deh ko. Nyadi diperatika nembiak bukai dia kenu ko cherita. Surang tu tadi laban ke bekenya enda keje bala sida suai sida nya sida gerayak. Nyadi pia mega anak mbiak ke bukai rumah sida Dingun nya sida Sebu nya orang ke rebak rebak iya nya sida Jamban sida Achan nadai keje ke iya taja pia bekenya. Laban ketegal apai tu manah budi enggau orang suba. Bekeni ku pengenyai gamal tudah Surang ai meh sida iya keje ke nya enda keje. Tang ma sida iya. Taja pen enda keji semua nadai ke berani tubuh temerap iya deh meda pendiau iya ke bekenya tang ka berandau ka begulai nadai bejai iya sayau kasih sinu manah penemu sida tu. Kenu ko ngagai seorang nya. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke ka ngintu begawai ke seorang nya. Nyadi diatu kitai nyau ngenang orang ke meri surang nya karung suba. Nyadi maya malam hari kenu ku cherita surang tu laban ke taja pia bekenya iya endang sigi tinduk deruai ba padung deruai. Bisi padung iya deruai rumah baru sida iya tu. Tang nya meh angka nya padung ngaga apai iya kini enda nemu nama apai ngaga padung nadai anak seduai suba. Nyadi. Surang tinduk teruai. Kira meh nyau udah jenak amat meh orang bukai tinduk. Dia meh sida ngasai ke rumah bisi beganyang baru. Tang sida enda angkat. Enda meda nama utai ke ngasuh rumah beganyang. Nyadi surang tu lalu meda orang ke betemu enggau iya ke meri iya karung raung suba datai baru. Nah surang. Peda deh. Tu sida apai deh. Ka ngaga gawai besai nyambut penatai dek. Nyadi dek seorang anang mansut kediri anang muka karung dek su sekali-kali taja pen begawai semua. Awak ke dulu kitai ka meda orang ke datai ari rumah bukai. Bekeni ku pendiau sida meda enti sida meda dek tak jai beketo. Pia deh ko orang nya tadi. Nyadi berita dek ke nulung sida ke ngalah ke rumah munsuh ba enda tau disebut. Anang nyebut nya sekali. Bisi maya endur dek patut mantai ke ila. Aaa nya baru dek mansut kediri. Nyadi sega agi aku empai nyebut ngagai dek. Di anang muka karung ditu. Tang maya kita ke begawai nyambut penatai deh ila bisi aku datai ngabas kita kitu deh. Pia deh ku orang nya. Nyadi ingat ke jaku aku tu. Anang mayuh cherita deh enggau sida iya. Au ke aja utai sebut sida iya. Pia deh ko. Nyadi surang ngambi ke dek enda agi nanya ke sapa aku. Ngambi kepala dek enda pedih. Nyadi aku tu bungai nuing tu surang. Iya ke meri dek karung raung enggau karung tu. Nyadi aku kebuah enda meri dek ngubah kelalu jauh ari gama asal dek. Enggai ke apai indai dek mimit nadai mengambu dek anak ti sida anak ngelala ukai salah sida iya. Nyadi tu kebuah aku meri agi simang-simang gama dek. Ngambi ke sida iya agi ingat ke gamal dek. Nyadi sida sigi tetap agi ingat ke dek. Pia dek ko Bungai Nuing nya tadi bejako enggau Surang. Nyadi Bungai Nuing udah ke bejako mui nya iya perlu ngelesap diri ari mata Surang. Kenu ko ukai mimpi tu tadi. Iya ke datai ngagai Surang nya ukai mimpi tang nya nyata amat baka nya. Nyadi maya nya Surang udah nadai meda Bungai Nuing nya agi. Bungai Nuing nya tadi iya ke selalu enda meri karung tu nyu karung kedua tu. Kenu ko cherita nyadi sida serumah udah ngaga timpuh ka begiga laban ka nyambut penatai anak Giman enggau Sadi iya ke kumbai mati ka ngintu nya nya udah derapuh nyau datai kiya baru enggai nyadi enda dintu baru nyadi tu sida ngintu tu ka ngaga gawai ke besai amat nyadi jam kitai pan ngaga. Gawai besai ga nyu chukup 31 minit. Nyadi peninga au cherita Surang ba tusun keempat leka ka aku ditu nyadi tusun kelima au dinga kitai baru ni maya aku bisi hari pegila enti ulih aku ngenatai kedua iti tu baru pegila au ngambi ke bisi dinga. Nyadi sekali tu arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.